Цӕй, иугӕр фӕсарӕнтӕм бавнӕлдтам, уӕд ныр та фӕсхохмӕ абалц кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны сарӕзтой республикӕйы адӕмон артисткӕ Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕр. Бынӕттон драмон театры уыцы цауы тыххӕй адӕмӕй къух бакӕнӕн нал уыдис. Галуанты Людмилӕ ирон аивад ӕмӕ сфӕлдыстадӕн цы стыр хӕрзты бацыд, уыдон ранымайынӕн рӕстӕг бирӕ бахъӕудзӕн. Иу хатт ма сӕ ӕрхъуыды кодтой, изӕрмӕ чи рбацыд, уыдон. Изӕрмӕ сӕмбӕлдысты, Галуанты Людмилӕйы куыстӕн стыр аргъ чи кӕны, йӕ курдиатӕй бирӕ азты кӕй зӕрдӕтӕ рухс кодта, уыдон. Уазджытӕ сӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Аивады дӕсны изӕры тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕр бацӕттӕ кӕныны хӕс сӕхимӕ райстой Хуссар Ирыстоны драмон театры артисттӕ. Йӕ райдианӕй дӕр бӕрӕг дардта, аивады кусӕджы зӕрдӕйы цы хъарм ӕнкъарӕнтӕ цардис, уыдон адӕмыл кӕй уӕрста. Егъау экраныл адӕмӕн равдыстой, Галуанты Людмилӕ цы спектакльты хъазыд, уыдонӕй скъуыддзӕгтӕ. Артисттӕ бакастысты Галуанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой йын йӕ ныхӕстыл фыст зарджытӕ. Бузныджы ныхӕстӕ уыцы изӕр стыр курдиаты хицау бирӕ фехъуыста. Ӕз мӕхи амондджыныл нымайын уӕлдайдӕр. Демӕ мӕ ныхасы сценӕ нӕ уыди уӕд, фӕлӕ демӕ кӕй фӕхъазыдтӕн бирӕ, мӕнӕ нӕ зӕронд театры сценӕйыл ӕз амондджын уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ хуызӕн хистӕры фарсмӕ кӕй лӕууыдтӕн ӕмӕ дӕуӕй кӕй истон мӕ аивады рӕсугъддӕр зӕлтӕ. Галуанты Людмилӕ мӕ цард йӕ мидбылты нӕ худт, фӕлӕ йын цыфӕнды зын куы уыдаид, уӕддӕр-иу йӕ мидхъуырдухӕнтӕ кулисӕты фӕстӕ фӕуагъта, цӕмӕй адӕмы размӕ рахӕсса сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдиаг курдиат. Ахӕм ӕрдзон тыхы хицау разынд, ӕмӕ уыцы иухуызон дӕсныйӕ ӕххӕст кодта куыд комедион, афтӕ трагикон фӕлгонцтӕ дӕр. Зӕгъӕм, ныййарӕджы кадӕджы Цӕгаты тӕмӕн калдта Беккуызарты Уарзетӕ, Хуссары та уыцы ӕвӕджиау роль бабар кодтой Галуанты Людмилӕйӕн. Уымӕн ӕмӕ зыдтой, ахъаздзӕн ӕй зӕрдӕйӕ, хъуыды дӕр ӕй уымӕн бакодтой. Ӕрцыдысты ма йӕм Цӕгатӕй дӕр сфӕлдыстадон къордтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ зындгонд артисттӕ. Канд арфӕйы ныхӕстӕ сӕ нӕ фехъуыста, уыдон дӕр ын акодтой йе мдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ, ацагътой адӕмы уарзон мелодитӕ. Адӕмон артисткӕйӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй сӕрбӕрзонд у, ахӕм номдзыд артисткӕимӕ иу дуджы цӕрынӕй. Я счастлив, что я с ней здороваюсь, могу здороваться. Я счастлив, что могу приходить к ней домой в гости. Я счастлив, что я с этой прекрасной женщиной пил чай у нее дома. И я счастлив каждым моментом, маленьким, большим. Я счастлив, что у меня есть такая старшая подруга, как Людмила Графовна Голованова. Бибылты Анатоли ма Галуанты Людмилӕйы сфӕлдыстадон изӕры фӕлгӕты кады нысӕнттӕй схорзӕхджын кодта Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Къуымӕриттаты Тенгизы. Изӕры кӕронбӕттӕны та артисттӕ иууылдӕр иумӕ ракъахдзӕф кодтой сценӕмӕ ӕмӕ акодтой, кӕддӕр Сагкаты Валери кӕй зарыд, Хуссар Ирыстоны уыцы ӕнӕофициалон гимн «Мӕ Ирыстон», зӕгъгӕ. Йӕ ныхӕсты автор у Галуанты Людмилӕ. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.